wabarakatuh. A'udzubillah, bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Wallahu yaqbidu wa yabsut wa ilaihi turja'un. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna sakhiya qaribun minallah wa qaribun minan nas wa qaribun minal jannah wa ba'idun minan nar. Wa innal bakhila ba'idun minallah wa ba'idun minan nas wa ba'idun minal jannah wa qaribun minan nar." Rawahul Bukhari wal Muslim. Ka langik tabanglah bangau, raoknyo ka tanah juo, rasuak ndak lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Bagaimanapun beliau di Padang, nan kampuang takana juo. Mudah-mudahan beliau sehat wal afiat. Nan kito hormati ibu-ibu bundo kanduang nan di kampuang, ibu-ibu bundo kanduang nan datang dari Padang. Yang mana sudah kita dengar tadi, untuk menyiapkan menara dan tempat berwuduk yang permanen, juga dilengkapi nampaknya dengan toko. Nanti siapa yang berjualan di sana atau bekerja sama dengan pengurus masjid atau menyewa ke masjid, dapat uang itu kita pergunakan biaya operasional masjid. Orang yang bersyukur akan ditambah oleh Allah nikmat kepadanya. "Wala in kafartum inna azabi lasyadid." Sajak tahun 86 ambo kamari, kini lah tahun 2023. Iko jamaah nan paliang rami. Ah, kiro-kiro kito nan datang sabanyak ko, ah, sajuta sorang se, ko ndak bagara dapek pitih ko tu. Gadang bana, Ustaz, 500.000 sabanyak dapek pitih ko. Gadang bana, Ustaz, 250 banyaknyo. Banyak kalau sabanyak ko lai sato, ah. Ah, tapi beko kalau jalan kotak infak ko, jan bapiciang. Nyo ado lo urang nampak kotak infak tu ka jalannyo bitu. Iya kan? Ah, ini dia. Nah, parmohonan ambo ciek sajo. Ah, jan maota sadang ambo mangaji. Tu jan mancaliak-caliak jam. Ambo urang Minang, Pak. Asa bitu-bitu kecek urang tu tando lah panjang nah kaji tu, ambo baco se assalamualaikum baliak. Ambo pai se lai. Jan dicaliak jam lah. Jan maota. Ado tigo bisikan iblis, awak lah duduak di musajik ko. Nan partamo, bisikan iblisnyo ka hati tu, ndak ka talingo doh. Kalau lah mulai ustaz tu mangaji, beko cari tampek basanda nan agak tagok, cek. Tu kecek iblis tu. Supayo mato mudah lalok. Kalau ndak amuah mato lalok, caliak suok kida kawan tampek maota. Ustaz tu manarangkan kaji, awak bacurito lo, cek. Nan katigo, kalau talampau panjang nah kaji ustaz tu, cari pintu tampek lari kalua. Ah, itu bisikan setan yang harus kita waspadai walaupun kita berada di dalam masjid. Tapi Nabi mengatakan, Saya yakin kita ini orang beriman. Apa kata Nabi? "Al-mu'min fil masjidi kassamaki fil ma'i." Orang mukmin di dalam masjid seperti ikan dalam air. Kiro-kiro baa ikan dalam aia, Bu? Sanangnyo, bak jangguik pulang ka daguak, basi baiak diringgik-i. Tempatnya sendiri, dia senang di dalam. Tapi apa kata Nabi selanjutnya? "Wal munafik fil masjidi kat thairi fil qasfi." Orang munafik dalam masjid samo jo buruang dalam sangka. Bagaimana burung dalam sangkar? Gelisahnyo nak kalua. Ah, seperti itu. Jadi, kalau ado beko nan gelisah, tu nyo lari kalua, ah, itu tandonyo urang Islam munafik. Nah, jadi jan ado nan kalua, labiah-labiah kalau ambo mancuritoan infak beko, dek takuik pitihnyo ka abih, nyo lari kalua. Tidak ada sedekah yang menghilangkan rezeki, tapi menambah rezeki. Contoh, ado contoh nan paliang mudah, Pak. Ambo sajak tahun 90 pindah dari pabrik ka kantua. Pas lo diajak dek komandan, "Pak Datuak, donor darah awak lah," cek. "Pak Datuak rancak donor ko," cek. Pailah kami ka gedung pertemuan karyawan, ado urang PMI datang. Alhamdulillah, darah ambo 180 per 120 per 80. HB-nyo 14. Ah, bisa diambiak. Ya kan? Ternyata, bapak-bapak, tanpa saya sadari, sampai 2010, itu sudah 119 kali. Urang gapuak ko diambiak 300 cc, Pak. Sapalastik gadang tu. Ah, kalau baitu, kan lah abih darah ambo tu. Lah 119 kali, sakali ambiak 300 cc. Tapi ternyata darah itu ndak habis. Ah, begitu juga sadakah, begitu juga infak, begitu juga wakaf yang diberikan akan diganti oleh Allah. Jadi, salah satunya kata dokter, walaupun itu urusan Allah, dek darah ambo taruih batuka, bapak-bapak dan ibu-ibu, alhamdulillah, sampai kini lah masuak 72 tahun, alun ado sakik barek. Tapi ambo alun batamu jo presiden. Baju lah dibuekan di PMI Sarawak, nan ka dibawo ka istana. Tapi karano covid, sampai kini alun jo diundang ka istana lai. Mudah-mudahan jo presiden baru bisuak. Jadi, kalau sampai 100 sajo, tu lah taundang ka istana presiden. Ambo lah 119. Ah, tidak berkurang darah saya sampai sekarang. Malah darah itu bertambah baik. Ambo pareso, Pak, baliak bisa jo diambiak baru, tapi ndak buliah dek dokter lai. Ustaz lah 71 tahun, baiko timbua panyakik nan lain. Jadi sekarang sudah berhenti donor itu, hanya sampai 119. Kalau sampai, Pak, 132, itu hadiahnyo umrah dari wali kota Padang. Tapi, walaupun saya ndak dapat itu, maka saya di tahun 2023 ini tetap ada umrah. Kaduo-duonyo Kosasi, umrah Kosasi, atas ongkos dikasih. Ndak ambo mangaluan. Nah. Jadi, apa yang kita lakukan, kebaikan-kebaikan, kita ndak akan pernah rugi. Mambangun menara jo tampek bauduak ko, Pak. Itu ndak tangguang-tangguang pahalonyo, Ibu. Tapi saya sampaikan tadi, bukan pahala saja, Allah akan mengganti uang kita. Itu sudah saya rasakan dan sudah saya ceritakan contohnya tadi. Darah banyak keluar, tapi diganti oleh Allah kembali. Kalau darah saya habis, pasti saya sudah kekeringan dan akan meninggal dunia. Ya kan? Jadi, jan ragu-ragu bainfak. Sebelum kita lanjutkan cerita-cerita untuk memotivasi kita, tadi ada pula, ya kan? Orang bersaudara sudah lebih dari 8 bulan, 7 bulan ndak tegur sapa. Kini ambo tanyo, jamaah nan datang ko ado ndak? Nan co itu. Sabab nan mangadu ka ambo urang siko. Tolong tek beko Datuak. Ado urang ko badunsanak ndak basapoan lah labiah dari 8 bulan. Ya kan? Ado ndak nan datang urang tu? Kok indak nak ka barani manunjuak, ubahlah parangai lai. Lai tadanga dek Apak tu. Kalau mamutuihan silaturahim tu, ya kan? Itu ndak diliek dek Allah di akhirat nanti. Ado hadisnyo? Ado. Isnani min ummati, ada dua golongan dari umatku, la yanzuru ilaihima yaumal qiyamah, tidak dilihat keduanya oleh Allah di hari kiamat. Wala yukallimuna, Allah ndak mau mengajaknya bicara. Kalau bahaso Jakartanyo, dicuekin. Kalau bahaso Aren City-nyo, ndak diacuahan. Kalau bahaso-bahaso, ndak diapiakan. Ya kan? Sia nan tak maapiakan? Allah. Kalau di akhirat nanti Allah tidak mau melihat kita, Allah ndak mengajak kita bicara, Allah mencuekin kita, kama awak ka mangadu? Itu si mantuang di Parik Putuih, jarajak di Tanah Taban, tampek bagantuang bana nan lah putuih, tampek bapijak nan lah taban, antah ka mano manggabai lai. Jadi, siapapun kita yang hadir ini, persoalan-persoalan sepele, ya kan? Atau orang mengatakan yang benar, tapi kita ndak mau terima, akhirnya bertahun-tahun tidak tegur sapa, ini namanya memutuskan silaturahim. Ndak diliek dek Allah nanti. Di dunia ko kalau ado urang berang jo awak, Pak, masih ado lo nan sayang. Ya kan? Berang bini lamo ka awak, dibayia bini baru. Bisa. Ya kan? Tapi kalau Allah yang marah, kepada siapa kita yang ngadu? Jadi, kalau ada yang tidak tegur sapa itu, kembalilah badamai baliak. Ya kan? Jangan diteruskan itu. Yang kedua, orang yang tidak dilihat oleh Allah nanti di hari kiamat, di mahsyar, wa jarus su'i, urang nan jahek jo tetangga. Nah, tu ado jo pasan ciek lai tadi. Jadi, kalau ado nan tak tegur sapa, babaiak-baiak lah baliak di. Ha. Belok baliak. Ndak lanteh angan kalau Allah ndak maliek awak di akhirat nanti, kama ka mangadu. Tu ado lo nan katigo, urang bapasan, tolong sampaian urang maambiak-ambiak punyo urang. Maambiak karambia urang, maambiak daun pisang urang, maambiak buah cangkeh urang, ya kan? Maambiak jaguang urang, maambiak kacang urang. Ya kan? Walaupun itu harganya tidak seberapa, itu namanya mencuri. Ah, jangan dilakukan itu. Konsep hidup ini ndak sulit. Ya kan? Kerjakan yang disuruh Allah, tinggalkan yang dilarang Allah. Makan yang halal, tinggalkan yang haram. Itu aman hidup kita. Itu saja konsep hidup. Tapi untuk melakukan itu, godaannya berat. Kenapa? Iblis itu ada yang kasar dan ada yang halus. Yang halus itu di mana? Dia mengalir di darah kita. Ya kan? Kenapa di darah kita? Allah mengatakan begitu. "Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Diilhamkan sifat buruk ke dalam hati kita, yaitunya sifat-sifat iblis, wa taqwaha, sifat takwa, sifat yang dimiliki oleh malaikat. Jadi, orang yang pencuri, orang yang korupsi, orang yang tidak tegur sapa, orang yang memfitnah, orang yang menghasut, orang yang jadi provokator, itu yang menonjol di dalam dirinya sifat fujur. Ah, ini yang akan kita netralisir dengan sifat takwa. Sebab kalau ndak begitu, bapak-bapak, kita ndak akan ada yang tahan ini masuk neraka. Ibu, jangankan masuk neraka, ibu-ibu, kalau ibu masak besok di dapur, sadang angek sendok pangacau samba tu, kapik jo katiak. Kalau indak ka sijunjuang ratok, apalagi api neraka. Kemudian bapak-bapak kalau ingin merasakan panasnya api, yang perokok, padaman puntuang Gudang Garam tu ka kaniang. Lah tapuntuangnyo padaman ka kaniang. Kok talok, apalagi api neraka. Jadi, jauhkanlah mengambil hak orang lain. Jangan diambil. Sadangkan barang dapek, Pak, itu ndak buliah diambiak. Dapek dek awak dompet urang di jalan, isinyo 2 juta. Ya kan? Harus diantaan ka musajik, diumumkan urang sia kahilangan dompet, itu gak tigo kali Jumaik. Ya kan? Salambek-lambeknyo limo kali Jumaik. Indak ado juo urang punyo, buliah awak nan mandapek tadi maambiak? Indak, indak punya kita. Ah, kemudian baru bisa dibagi kepada fakir miskin. Tapi lah tabagi, ya kan? Kemudian kironyo tibo urang tu, ambo nan punyo, ah, tu diganti baliak. Itu barang dapek tu, ya kan? Apa yang membuat kita bisa meninggalkan itu? Sidik. Jadi, calon pemimpin yang benar, Pak, kalau tahu nyo mancaliak urang sogok manyogok, nyo tagakan. Ya kan? Nyo pelesetkan urang kini, Pak. Kalau nampak dek Apak di HP, indak sogok iko ko doh, sadakah aja. Tapi sadakahnyo tu urang ka pemilu. Ini bapak-bapak ibu. Artinyo, baa urang manyogok jo urang manarimo sogok, indak badoso doh. Indak badoso baa lah, Ustaz? Indak. Tapi lansuang masuak narako. Inyo kan alun mati lai, Ustaz. Ado narako dunia namonyo. Ah, narako dunia. Jabatan tu dapek dek awak jo disogok, tapi anak limo narkoba kalimonyo. Dapek bini kutiko awak dinas kalua, nyo pai jo laki-laki lain. Tu narako dunia tu, Pak. Pitih banyak, arato sambuah, tapi ndak buliah makan nan lamak. Kuah sate ndak buliah, pecal ndak buliah, gado-gado ndak buliah, lotek ndak buliah, sayua bayam ndak buliah, sayua toge ndak buliah, pucuak paranci ndak buliah. Nan buliah kantang babuih se sakarek. Ah, itulah takantang iduik tu. Ah, itulah narako dunia. Saketek kanai angin damam. Kasua Alga spring bed nan paliang rancak dibali, tapi sajak jam 9 malam, baputa-puta se di ateh kasua ndak amuah lalok. Lah nyo makan ubek lalok sakaruang. Lah mutah-mutahnyo, nan mato ko indak jo lalok. Itu naraka dunia. Ya kan? Anak pintar sekolah di SMP, di SMA, nyo katonyo ka manyambuang ka ITB. Nyo memang pintar, Pak. Ah, dikirim pitih untuak kuliah tu. Bajuta-juta, satiok bulan bajuta. Kironyo agen narkoba, ndak kuliah. Arasoan salah diri, kalau lah co itu, tu narako dunia dek awak. Ndak ado gunonyo pitih banyak, ndak ado gunonyo kayo. Itu kaum muslimin kalau orang sogok menyogok. Iya kan? Kalau urang sogok manyogok, lai sidik? Tidak. Yang kedua, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, staf, sidik, T, tabligh, barani manyampaian nan bana. Sudah tu A, amanah. Ya kan? Apa itu amanah? Bisa dipercaya, sasuai janji, kutiko bajanji kampanye, lah sudah tapiliah, nyo tapek-i janji tu. Kaum muslimin yang terhormat, bapak-bapak, yang keempat, F. Ya kan? Nyo kan staf tadi. Yang keempat, F, baru cerdas. Konsep itu sudah dipakai oleh orang Barat sekarang. Itu sebenarnya asalnya dari Islam. Nabi itu mako berhasil, Pak, bukan kepintarannya yang pertama. Beliau itu ummi. Tidak pandai tulis, baca. Tapi bukan dia bodoh. Nah, jadi kalau pilihan awak nanti ndak jadi presidennyo, jan berkecil hati lo. Doakan se urang terpilih tu bertindak benar dalam memimpin. Ya Allah, beliau ini ndak pilihan saya, ya Allah. Tapi kehendak Engkau beliau jadi presiden, ya Allah. Tunjukilah beliau, ya Allah, ke jalan yang lurus, agar jangan banyak bertambah penderitaan-penderitaan kami sebagai rakyat. Mandoa awak, ndak maupek-upek doh. Didoakan pemimpin tu dapek petunjuk. Ya Allah, tiupkanlah angin lembut hidayah ke dalam hati mereka, ya Allah. Bila acok awak mandoa sarupo itu, nyo babuek salah nyo, nyo rampas tanah rakyat. Tiok sabanta nyo ubah-ubah harago minyak, iya kan? Nah, mandoa lo baliak, "Ya Allah, ndak talok nampaknyo jo angin lembut tu. Tiupkanlah ka inyo angin puntiang baliuang, ya Allah." Iya kan? Lah acok awak mandoa nan elok, ndak barubah se nyo. Ya kan? Ah, kita mintakan kepada Allah lagi. Ya kan? Nabi Nuh co itu dulu, Pak. Dek madanyo umat di zaman Nabi Nuh tu, sampai Nabi Nuh siang malam ambo mangecek, "Ya Allah, 1050 tahun ambo jadi rasul. Mada bana urang ko, ya Allah, 40 urang nan majunyo. Istri ambo malawan lo ka ambo, ya Allah. Datanganlah azab, ya Allah." Itulah Nabi nan mamintakan azab ka Allah. Dek umatnyo sangat mada, bininyo ndak manunjang. Ibu-ibu, istri Nabi Nuh tu lah sudah Nabi berdakwah. Abih ko kan lah pulang Nabi tu, anyo pai ka lai. Kamari si Nuh tadi, iyo, a keceknyo, itu, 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 itu. Picayo, Ibu? Baa lo ndak ka picayo kami, nyo mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Ndeh, Bu, Ibu ka lai tahu jo ambo? Lai, sia ambo? Ibu kan istrinyo? Iyo. Sadang ambo nan salapiak sakatiduran, sabanta sakalang ulu, bak tiong jo pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo ambo jo inyo. Ndak picayo ambo jo si Nuh tu. Inyo tali satunyo nan lah putuih tu mah. Jan didanga keceknyo lai. Ah, kapia lo urang tu baliak. Kalau ibu-ibu di zaman kini ko, dilatakan ado lah nabi, nabi kan ndak ado lai. Pi kok ado, dapek di ibu-ibu suami nabi. Gadang ndak ati? Ha? Manga nabi, wali jorong se suami awak lah gadang ati. Iya kan? Bu, suami ibu lah mangapik map lo turun naiak ilia mudiak mah. Tu lah pakai stempel lo. Alun tahu lah yo. Ayah si John kan lah jadi wali jorong. Ado bangga awak rasonyo suami ko paguno dek masyarakat, apo lai jadi nabi. Jadi, kalau iman tidak ada, nabi pun suami, orang tidak bersyukur. Ya kan? Ah, itulah nasib Nabi Nuh. Umua panjang, badakwah lamo, istri ndak patuah. Tambah jo anak ciek lai. Namonyo Kan'an. Kaum muslimin, ado urang lulus jadi pagawai negeri, Pak. Di ma? Di Kalimantan Barat. Adiaknyo ndak ado, kakaknyo ndak ado, urang gaek sorang se di kampuang, di Kamang, Bukittinggi. Inyo acok mandanga kaji Ustaz Syafiq Basalamah. A kaji nan disampaian tu, jan jauah-jauah bana tingga dari urang gaek. Saindak-indaknyo sakali sajumaik tacaliak juo. Tapi kalau indak, kama awak karajo, bao urang gaek tu pindah ka sinan. Alah bausaonyo. Iya kan? Inyo lah kabid, Pak. Lah kabid karajo. Berprestasinyo, sabanta naiak. Iya kan? Urang gaeknyo ndak amuah dibawa ka Kalimantan tu, Pak. Ambo di kampuang salah. Nyo caliak urang gaeknyo ko lah uzur. Siapa yang membela orang tuanya, Allah akan mencarikan rezeki yang lebih besar dari rezekinya yang sekarang. Nyo bulek se pangana mintak maundurkan diri jadi pagawai, lah kabid. Urang bacarotot sadonyo. Sabananyo urang bacarotot tu kan ndak urusan inyo tu kan. Kok baranti urang, kok ka manga urang. Pandia bana gadang sarawa. Ya kan? Lah dapek jadi pagawai negeri, lah kapalo lo, baranti lo, guys. Ya kan? Ah, urang nan mangecek tu ndak urusannyo tu. Manganyo di kampuang nyo mulai jo bataranak puyuah. Ya kan? Sudah tu malapeh urang ka parak. Inyo mamokoki, mambali bibit, sagalo macam, ha, nyo lapeh, nyo mambali pupuak. Ha, tu bataranak puyuah. Satiok urang nan nyo utus baparak tu, Pak, bia parak lado, bia parak ubi jala, bia parak sampelo. Batangnyo gadang, dahannyo rampak, daunnyo rimbun. Dari salo daun kalua bungo, bungonyo putiah co bintang timua, bungo jatuah putiak kalua dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, harago tatakok di nan maha. Batino sapitih satioknyo manjua tanaman. Coba ulang nan ambo baco sabanta ko baliak. Bataranak puyuah, batalua panjang se puyuah tu. Ndak ado puyuah tu mangecek lanciknyo padiah. Batalua se siang malam. Ya kan? Akhirnyo, nyo bataranak ayam kalkun, ayam Bangkok. Kemudian meningkat beternak sapi simental, sudah ribuan. Sekarang asetnya sudah triliun. Mano gadangnyo pegawai negeri tadi? Ha, manganyo merawat orang tuanya di rumah. Yang bekerja anak buahnya. Nyo bisa mamandian amaknyo duo kali sahari, manyuoki, maagiah susu. Ya kan? Ah, begitulah kalau orang menghormati orang tua. Ambo dulu, Pak, 3 tahun sudah pindah dari pabrik ka kantua, diimbau dek atasan. Atasan ambo ko keturunan Arab Jawa, namonyo Tarik Abudan. "Buya, ka kantua ambo sabanta," cek. "Salinan ambo pantun gak duo, Buya," cek. "Ambo bini ambo ka urang Bukittinggi," cek. Atunyo mamacik map. "Map a tu, Pak?" "Iko ambo mamareso pel Buya masuak karajo." "Buya lah lamo karajo, ya. Tahun 74 lai, iyo," cek. "Apak tahun 74 tu di ma?" "Di SMP ambo baru," cek. Ya kan? "Buya ndak sekolah deh," cek. "Ma tahu apak?" "Wah," cek. "Ristawardi Pendidikan Baca Tulis." "Abang kok bisa, Ustaz, masuak PT Semen Padang, ijazah ndak ado?" "Masuaknyo jalur tukang angkek. Urang ndak amuah karajo itu. Ambo amuah. Tesnyo maangkek simin." Baa karajo tukang angkek simin tu, bapak-bapak, ibu-ibu? Ka Bukittinggi mambali sanjai, ka Padang Panjang mambali lobak, tibo di Kapai lai bantuak pagawai, tibo di gudang mamuek garobak. Cuma ado baju dinas kami warnanyo abu-abu, di Bukik Putuih maangkek semen tu, tu lah semen ka kapa, mangko bironyo sinan biro niaga. Jadi di bahu ambo ko tasurek merek baju tu, Biro Niaga. Ambo pakai baju dinas tu pulang ka kampuang. Basilang carano datang sudah. Kironyo bajadi jo anak mamak. Lai dapek dek ibuk pantun urang kamatian bini? Ah, bialah den bacoan. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang kampuang Rambatan. Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Pak. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka banta guliang bakaduan. Cubolah dapek kamatian bini. Ko den nan lah mancubo. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, tapi Allah mambujuak ambo. Sajak baliau ko maningga, wirid masuak YouTube, kamudian nyo viral. Ama cuko ko. Kama ambo pai mangaji, ndak ado nan tak rami jamaah ko doh. Ko ustaz nan di YouTube tu mah, jan tu painyo. Iyo kan? Ustaz Kalera tu tibo je. Ini ibu dan bapak-bapak yang tahu. Iyo kan? Ada tahu. 3 bulan nan lalu, tanpa tabayang dek ambo, diundang dek wali kota ka kantuanyo. Ternyata dia memberikan penghargaan pin emas sabarek ampek ameh. Jadi saya itu, ya kan, ikut berpartisipasi membangun Kota Padang dengan dakwah. Nah, itu. Itunyo, Pak Musliar Kasim, profesor, ikut berpartisipasi membangun Kota Padang dengan pendidikan. Nah, jadi, dapek lo ambo hadiah dari wali kota, Pak. Itu semuanya pasti digerakkan Allah. Malah ado urang mausulkan, Ustaz Ristawardi ko lah patuik diagiah doktor honoris causa ko, cek. Ado urang mausulkan itu. Iyo kan? Profesor doktor honoris causa di bidang adat jo agamo. Iyo kan? Tapi ambo ndak maarokan itu doh. Iyo kan? Sudah banyak rasanya semenjak saya berdakwah ini, nikmat Allah yang besar saya nikmati. Iyo kan? 3 tahun di kantua tu, ijazah sekolah agamo ambo masuak. Iyo kan? Walaupun swasta ditarimo, karano ambo lah karyawan. Jadi, ijazah ambo tu pelengkapi data. Akhirnya, pendidikan saya disetarakan dengan PGA 6 tahun. Ah, sajak tu naiak-naiak sapangkek ambo lai, Bu. Sampai juo ambo jadi kapalo eselon ampek. Kepala Konseling Rohani PT Semen Padang. Eselon ampek. Tapi golongan ndak sampai 12 doh, Pak Yas. 10 nyo. Tapi dari kapalo maangkek simin, jadi kapalo juo, kan lah syukur tu. Iyo kan? Dapek lo tes karyawan teladan, lulus, dapek naiak haji. Atau mangko haji ambo, Haji Bidin, haji biaya dinas. Itu luar biasa tu, Pak. 400 urang nan lulus, 400 urang tes seluruh karyawan, 10 urang nan diambiak. Awak masuak ciek dalam nan 10. Alhamdulillah. Ya kan? Jadi anak-anakku remaja, cucu-cucu ambo, maka rajinlah barajar. Kalau yang tiga ini, ya kan, benar-benar terpadu untuk diamalkan dan dijadikan sesuatu pedoman, maka sekolah itu akan bertambah maju. Karena muridnya yang disiplin, yang cerdas, yang berakhlak baik. Nah, itu. Begitu kita semua ini. Sebab yang menentukan orang itu baik bukan ibadahnya banyak, tapi akhlaknya baik. Ada orang ibadahnya banyak, tapi ndak merubah perilaku. Ada ndak kiro-kiro urang salat, urang puaso, tapi korupsi jo? Ada, itu dia. Yang rusak tu akhlak. La ilaha.